Siasa yaikire, ee, mwensi moroche buna ense ere. More igaa nabanto abanene more, mwaberire abande nabagaaka mwabeire emiaka ishirini, emiaka sarasini. Inche narorire obogambi bwa Moi, narorire obogambi bwa Kibaki, narorire obogambi bono ma bwa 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 Uhuru, narorire obogambi bwa Ruto. So more bokorigereria. Morore buna amang'ana agendererete, ekero omonto agoteba one term gose two term, tari ogokwana gweka, mweboria. Omojumbe gose gose gavana gose president tari omorandia, nomonto ogocha komanage economy, onye takomanage uchumi buya, onye takomanage amasomo buya, onye takomanage chibesa chiria akoegwa ekiagera chibesa chiaye. Oyio nabo tokomotebia ng'a tiragendeka. Rinde obobasi iga aria, ababasi bang'eire ekerogo ekio emiaka ebere, naende nkoenda kobaboria inde, but inche nabo nkobatebia ng'a rigereria mwa compare buna abande. Ee, Father oito.